Kamote ginamos. Kamote na to, guys. Sarap. Kamote, guys. Partner niya is ginamos. Yummy. Manghang-manghang. Ay, sarap. Mmm. Ako yung kamote. Pag magluto kayong kamote, dapat kunti lang yung tubig para hindi siya malata. Ayan o. Ginamos. Aham. Sarap. Sarap. Matamis siya na yung kamote. Tapos, maasim na maanghang na maalat. Sakto lang. Ginamos. Yun lang. Yan na. Perfect. Pwede din pala yung kamote partner sa ginamos. Alam ko saging lang. Ngayon ko lang din na-try. Dati kasi sa probinsya is saging lang talaga yung inanan. Sarap din pala.